Buenas tardes, compañeros, profesores. Mi nombre es Ramón Navarrete. Hoy voy a hacer este video para la materia de Anatomía y Fisiología 1 de la Universidad Abierta a Distancia de México. En esta ocasión voy a describir un poco lo que es el corazón y los ruidos que este produce. No tengo maniquí, entonces pues voy a utilizar mi propio cuerpo. Espero que les agrade el video y cumplir con los lineamientos de esta actividad. Bien, bueno, pues ustedes disculparán y lo que vean feo no lo tomen en cuenta. Me da un poquito de pena, pero ni modo. El corazón se supone que tiene más o menos el tamaño de un puño cerrado. En esta ocasión, pues para referirme a mi corazón, pues voy a agarrar mi mano y la ponemos. Está más o menos en el frente y en la parte anterior. Entonces, si vemos, pues más o menos ocupa pues un buen espacio, como puede verse. Está en el mediastino. El mediastino es de lo que es parte de la garganta, toda la parte central, entre los pulmones, y descansa en lo que es el diafragma. El diafragma, la parte de identificarlo es el apéndice sifoides. Entonces, básicamente, mi corazón está ahí. Muchos lo referimos hacia el lado izquierdo, hacia el lado derecho. No, dos partes están del lado izquierdo, una parte está del lado derecho. Bien, ¿cuáles son los ruidos que esto produce? El primer ruido es el aórtico. El aórtico lo vamos a localizar del lado derecho. Es extraño, pero sí está del lado derecho, en la línea paralela a la medio external, en el segundo espacio. Vamos a ver aquí el segundo espacio, primero, segundo espacio, bueno, del lado izquierdo, del lado derecho, segundo espacio, línea paraesternal. Aquí vamos a encontrar el aórtico. Es sorprendente, yo ya hice la prueba y poniendo atención se escucha lo que es la sístole. Hagan de cuenta que es sístole el ruido, pero el mayor, si usted pone atención, lo presiona un poco, se escucha el movimiento en la aorta. El segundo punto es exactamente del lado izquierdo, que es el pulmonar. Igual, línea paraesternal y segundo espacio intercostal. El tercer punto, el ápex lo vamos a encontrar hasta la parte línea media, parte diafragmática, también cerca del borde de la línea paraesternal, hasta acá abajo. Aquí está, a ver, disculpen, el borde, entonces sería aquí. Ya puse el estetoscopio también ahí y también se escucha el ápex. El auxiliar pulmonar, dijimos que el pulmonar estaba en el segundo espacio intercostal de la línea paraesternal, se encuentra más abajo. Entonces más abajo pues obviamente está el arco costal, y más hacia abajito pues podría ser el tercer arco costal, donde vamos a encontrar ese punto de referencia. Bien, el último punto lo vamos a encontrar en el lado izquierdo también, en la línea, ¿cómo se llama? Medio clavicular, hasta acá. ¿Ves? Medio clavicular aquí, pasa hasta aquí, en el quinto espacio. Quedamos que aquí segundo, tercero, cuarto, hasta acá, quinto espacio. Aquí es el ápex, corrigiendo, dije ápex anteriormente, no, aquí es el ápex. Y el otro, bueno, no recuerdo bien el nombre, pero estamos refiriéndonos aquí al ápex, línea medio clavicular, quinto espacio intercostal. Pues para mí es muy didáctico saber cuáles son los puntos pulmonares, los aórticos, saber cómo están funcionando las válvulas, etcétera, pero de alguna forma siempre ponemos el estetoscopio en el corazón, late y listo.
Bueno, espero que les haya gustado. Eso es todo y nada más. Gracias.